Jangan. Pegangin. Lagi. Ngomong panjang. Lagi nyontek begitu dong cukup. Banget mainannya. Bocah kurus makan dong. Maksudnya? Kalau punya jurus, salah aja dong. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua buka sedikit permainan. Coba. Tepuk tangan. Banyak juga yang mainan ini. Pinggiran. Bangun, bangun, masih tidur. Alhamdulillah. Lah, lah.